Last hoyek dino age tumi dekko mul social media, especially Facebook-ot photo aro video goda pani bane ama Changma jattore huttur tola pellegoi aro. M-Penottun duri duri Dharmapur, Bijoypur, Ratnapur, Golokpur aro ama Changma hoyekkan sagalado ei panibanno ekkore sej gocche. Mo onusare olode seran gottal gottal mistake bul oye last het bojorottun duri ama Changmaunor, sene ami ikke ei hottoani per. Ikke amar solution hi? Last hoyek dino age tumi dekko mul social media, especially Facebook-ot photo aro video goda pani bane ama Changma jattore huttur tola pellegoi aro. M-Penottun duri duri Dharmapur, Bijoypur, Ratnapur, Golokpur aro ama Changma hoyekkan sagalado ei panibanno ekkore sej gocche. Mo onusare olode seran gottal gottal mistake bul oye last het bojorottun duri ama Changmaunor, sene ami ikke ei hottoani per. Ojoli debo ei video bo puro sebatte, jene tumiyo ei bulani oyede seni bekkani gome dale gurinei buji paro para. CRDO survey onusare 4500 ekor jaga sej oye. Pani ene sej guri di prai 900 families ole landless oyon, including Moitripur, Gautompur, Santipur, Jyotipur, Dumpani, Udaipur, Mudoidip aro Bijoypur. Ei survey an do ekka puron oye mul. Judi ikke survey gorle mo ejebe 6-7 hajar ekor ekkon sej oye mul. Itte olode ikke bana ama M-Penot o mui estimate gocchonge 150-ottun duri duri 200 ekor pakka sej oye mul jaga. Aro ekke nuo guri Dharmapur, Golokpur, Ratnapur aro Bijoypurot o balokkoman jaga bajinei jeye. Bul mistake number 1 olode jokke nuo nuo sorkare M-Pen aro Diban sagalat settlement guri degi. Sokke hoyek bojoro porendi olode besibak Changmagune tolendi lami jeyondoi. Janye Dharmapur, Bijoypur, Ratnapur, Golokpur aro hoyekkan dain sagalado lami jeyondoi. Karon olode potgat osubide elo, muromuri elo, pani hom pai, sene olode besibak manuchun tole lami jeyondoi. Judiyo sittun sombak thedak, ekkon Diban sorano epar opar Changma adam bujilun. Aro sekke do Bodhisattva tubot 6 kilometerot sekke Changmaunore bojei don di. Badekke manuj do sidu agondoi, aro Mishmiuneyo nanu holandi. Sekke judi thedak 6 kilometer, 7 kilometer bekkani capture guri pallakun. Siyeni do ikke soge mili no acche song jaga. Hajar hajar poribar adi lakkun. Ikke do se jagani easily guri no hebo. Mishmiune bojodon di tara capture guri guri etton. Dibano jagani e permanent jaga. Aro hoyekko tola hullegun pej goron. Tatta oran, M-Pen Diban hulleunore. Muromuri bile pot gatani hosto iyan uwan. Mui botombe bej noi. Atto 10 bojoro porendi M-Pen Part 1 aro Diban sagalat jedokkani adam age, Punyobumittun duri duri Diban song. Seni top Changma adamo bidire ebogoi gurinei mui mone gorong. Hitte hole ekke besibak manuchun olode baganani sok don, bortomaneyo ebo song lakh lakh tenga tara bagananittun pan. Ago Diban nei ar, Dibanan completely budli jiyegoi ikkini. Mo onusare bul mistake number 2 olode ami sora paro gaj bachchun do bajana bohut duro hoda. Je gaj bachchun sora hanjabare than, sigun ami clear gurine dongso guri dide. Oi, otirik non stop joro darai pani bare, nala naliyun baron, ding nodiyan par padi jai oi. Iyen dangor problem noi. Dangor problem olode ami je decision ani lone ham guri prokriti biruddhe, ei siyene dangor problem. Dega jaide ami besibak Arunachalot Changmagune seyede sorasori nala nali hanjabare settle obatte. Jene mach hangara toge toge hei pari para, rather than muro muri. Ami sorasori togeyedei siyeni somojja noi. Somojja olode sorasori hai hure gacchun, bacchun, siyun bekkun birbicche guri ami happei dei. Next 40-50 bojorotte ami hissu no babi, long term plan hissu amar nei, jum hei, bui hei, judi siyeni guri no parleyo, ami olode sojjo bui guri, papot bui guri, gocche bui guri, del bui guri, ei anye gurinei olode ekkore birbicche guri ami thoi. Te jokke barije puribogi, pani barile bokkat bokkat guri ujere nejai. Karon hono hissu ar nei, support nei, se karone olode jolgat madi bange, se madiyeni te bekkani clear gurinei baje nejai. Judi ami sanye no gurinei gaj baj lagei dine todong, by chance ama jagani bokkat bokkat guri bangi ano nejilun. Oi pare pani borelun, hintu je jagani hidobor guri thelun, mui siyan mone goronge. Bhul mistake number 3 olode ami onno jadottun haro satta gom gom hacchekkani no sigi, aro ami sigibaro no sei. Ami onno anno jattunottun gom hacchekkani no sigi. Duro hoda bad, hanjaba hure example dimbe Yubin Lijuguno bisoy. Lijugun olode Gandhigram aro Bijoynogor than, perai Burma border-o hanjaba hure. Mayottun 157 kilometer durot, ekdom jaro sare. Gom pot ebo song nei sidu. Up down gotte bohut hosto oi tara. Toyo tara se jagani iri no enei, thidubi guri sidu tara agon. Ikke tara dangor dangor majon, tenga puje malik holeyo iyan mije hoda no obo. By chance tumi iyan bicchon no jeba, atto 10 bojoro agendi Gandhigram Bijoynogorot olode ikko nun ser hodok hobor po? 120 tenga, 150 tenga pojjon bicchon. Ete ole gari loi hono hissu mal matta neje nuare. Ekdom dami dami gurinei tara hini heban sidu poja piriyani. Te se pojani hona nejede hobor po? Sen olode Changmaune bon dudi. Changmaunore boni don, 5 din, 6 din pojjon lage ittun Empenattun Bijoynogor lungodegoi. Edok hosto peneyo tara sidu ruyon. Tarare dega jiyede tara olode onek hard working, unity hindur sokto guri age, aro dojjo sojjoyo bej age tara. Aro tara olode tenga hamaide pottaniyo hakke suk pan. Janye sidu olode bej gurine famous elaichi. Elaichi bui olode tara idu soge mili no acche, semba dangor dangor elaichi buyo age. Ei bojor 1700, 1800 KG oyede elaichi Mayo bazarot. Ek gari elaichi judi anile, idu tara ekkan gom gari hini paron. Ekke perai Lijugunor family bana gari oi jeyede. Jokke season ebo, sekkene ami digidi ai line guri continue gari eje. Taraloi judi ami compare guri, diban sagalagan hissu noi. Jo ama Changmaun sidu thei no aron. Sittun lami icchon doi. Lijugun do ebo song barijet tara duk pan. Jokke barije puribogi, sekke olode gari pottanit mon muro guli poron di tara easily guri ei no aron Mayot. Lijuguno dokke ama manosikota sakke judi thedo, jenne umule huyong, ekkon diban sora ei hul o hul Changma adam bujilun. Se jagani olode permanent, hono hissu obar nei de ai. Senne dol jaga ama Changmaun iri enei nala nali sere, dip dip sere bucchon doi, Dharmapur, Bijoypur, ei senne jaga. Bhul mistake number 4 olode ama leader-un real problem ani tara sok no don, real problem ani tara solve no goron, aro palle tara jattottun mari hedon de. Ama jattot olode gom leader hom. Ekka ekka angudi palle jigun bej guri marattok, sigun do nijo Changmaunore mari don. Janye ami do bana nije nije jiyeni baji nejalloi, ei senit protective infrastructure bani nuari. Even ami baneyo nuaribong. Hitte olode koror koror tenga senit lagibak. Hintu amar olode at least ekka voting right age. Siyen ami gome dale gurinei utilize guri pari. Election-o somoy do dega jaide leader-un real issue-gun tuli no doron doi, even sigun solve guribatte-o no san. Jokke ekka ekka paniye baji nejalloi, pani tuler, ei sekkene amar ham gorana elo. Ekke hindur perai baluttur oi jeyegoi. Election-o somoyot hoyekko tenga loi bej guri bija jan, aro voter-unoreyo biji handoi. Judi seni no gurinei election somoyot pot ghat, bridge, aro dingudiyanot jindi paniye bangi nejalloi, ei siyenit silotak sigolloi banei dibatte ba wall banei dibatte ba hono ekkan protective infrastructure banei dibatte demand gottak, oito pare 99.99% yanye pani banottun honodin affected no olakkun. Amar olode iyen ekkan hacche harap de, ami real problem anit sok no di. Duro sokko amar hom, long term otte ami no babi, bana icche pelong, hille song helong. Dojjo sojjo hom, easily guri ami tenga puja haibatte sei. Election somoyot o quick hejotte ami nijo vote-to sotta guriyo biji hei. Onno jattun do yanye perai hom dega jai. Janye mui Mumbai, Bangalore ruyonggoi, jo ekka ekko hobor pang. Election somoyot tara olode development demand goronde, election-ot jibe darebo ei sibottun. Te election ses oi ai judi jidile seni tara fulfill-o guri don. se dhoronor guri onek degayo jai. Tara seni patte ami hitte no pari? Hi ama vote-to bana 2-3 hajar tengar value nahi? Aro mui ekkan notice gocchonge, election-o somoyot judi tenga hele se pore MLA udile tara ar ringi no sebak. Sekke olode tui hona mui hona se dhoronor guri tara than. Idu Miao constituency-bo bisoy mui hombe. Flood oyede solat ek polayo Kamlung Mosangore dega no gelo. Even Dharmapur, Ratnapur, ei se side-ot o mui do no degong. Ete ole te election-ot olode balukkun tenga dalle. Te tar olode ikke jigun te invest gocche se tengan olode tar ikke collect gora puribo. Ei senla amattun olode buja puribo, election-o somoyot tenga buje hele yanye abot bibot eleyo ami sekke approach gorleyo help support hono din no hebonge. Siyan olode degayo jatte. Aro selunge amar Changmagun olode long term plan-otte olode hissu side soccha no goron. Bana jekkon flood ebo, ei sekkon song ja sinte goron. Jokke bari jebo jebogoi, jarallo ebo, se pore puro nisinte guri tara aro than. Te aro olode tara sinte no goron de hi next bari jebotte hinguri ami deal guribong, yanye problem ole senit tara sokko hara sotte no dun. Ekke amar solution hi? Ei video-bo tumi judi dhyan dinei gome dale gurinei thum osong sele, mistake ani bidire solution aniyo tumi pei jebagoi. Last het bojorot je mistake ani gocchon, seni olode ibot mui tuli docchong. Toma onusare judi aro mistake gorle, seni comment section-ot janei pariba, jene muiyo hobor pang para. Video-bo dol aro informative pele like, comment, share aro channel-o hamakkai subscribe guri dibatte hojoli thebo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi sebo para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.